Nabi batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita wa Isa batolan Assalamualaikum namulo di kambang takalon kami ika turun di jajan langkahkan kaki kamayun kalenggang la sudah kami niat la sudah kami bertemu jo kanti jo kawan semoga tiba di siku mati lasana nitapati rumah 8 ada orang segalonya lampu lah sudah terpasang tirai langit-langit 60 tak kambah ini jo mama lah pandai batega mana nama rubia sarato dodana mana tiang cara no siri tambah lagi kau joroko kau adat pananti laka sadang elo minula sajunde makala santo sagalo nyorape natala biaro abarato kamananga bunina nelo alisiko oleh kami sakumari sansai kami mengaji adat kami tak pandai adat kalamu disiko orang sabalum negari balai-balai tak pegang dek pangulu mati aja pegawai sekolah kami saku mari rumika mengaji syara alimu syara alalamu Cikora pacing sabalum nagari adoba musaji tak pegang de imam bila jokati ibarat manuku ai kalawi anta babali hujan kalangi ika orang Cino maju pinjai anta ko ada untuk tetapi ika dalam lubang jarum pinjai yo bagi itulah umpamu ayo cila
iyo kadu sana kami tukang lari tuarito ore nai katana lagu zam zam ore na mulu para tamu bali lama apalade sabale do kapalu iya nai ko salah kami tolong le sapo iyo jona jo kami awe tolong nai la hello lada kaga lada lada na lurus lada le tolong yung badiraw ore karano na jo wari kini Allah lalu ijo ang mahalada nyo malam lada ng kini lada rasono Saiki ana no jani ma antar kanakato baru mamane jo wari kini nalla nalla ijo Yaganelo alali Yesu lada ibarat yabakarato ore kami kama pengajian Tandiarato ore karano pengajian Lepentang lari dito pentenga iyo atai kali ala di dalam agamo Kamu lada sila malada nale Kamu dito pentenga atai kali di dalam agamo agamo Sila malada agamo kita suruh daga onde adu adalah menyo utang ade kita menjalankan sadu Mano sa galwa gayani kiwani sau ala aye Manikan diri ko iyo hidu manana mati katawi asa onde mulut terjadi air dan tanah de angin dan api asal dua buru onde kalau ditimbang sana masuk lalu gambar ada samiang anyo sadi Tuhan seorang siapa dilakukan di dalam Al-Quran onde ayat tentang iku malah de payaku de ayat nyotara onde lah sudah jadi karunia jolangi sama tadi Tuhanlah sudah berjanji manalah hamba Allah mengikuti Nabi tidak akan luput petunjuk pagi kalau bodoh Tuhan mularanya jada salah batimbang kita tuh sampai malien antara Amalia alam ke dunia lapang dilahirkan untuk ke dunia lapang alimullah hilang dalam masuk itulah gadang pandai baritullah pandai babilang lah pandai babilang di dalam hati dewa diri di dalam guru ke dalam negeri daripada turun di kita kaji sulah kita kaji nanti mulai dengan bismillah kajilah sampai ke padu Fatihah maka menunjukkan kepada mana
musiki kamano dilarikan Ikan tuakan tinggi ikan dalam Talangkan depan Talaku ada hujan Banam di lawi tidak jauh sampai Dila dalam lawi Ilada yang tidak berseru Oleh sama suhalum Ayah ibu Oh cito dan di mana Oleh sama Itu sama suhalum Ibu ayah Oh cito lah aduh Di alimu Allah Anta suri namu Si Muhammad Allah oleh kadu namu ayam sabita asal kejadian Sudahnya tu dari Nur Muhammad asal mulanya tabinya bensu Masa tangan Iolah tarabi oleh dari oleh kapal satanga iyo nantarabi oleh dari iyo padu dadu oleh Tuhan iyo menjadikan saya kali iyo nanikum sudah Jangan jadi Iolah dekat dalam oleh tidak iyo bana sangka oleh tidak iyo jadi sepul oleh tidak iyo jadi semisal apa pulang iyo nalah gitu kadalah Iolah de kulima adena iyo nande kulima adena La ilaha illallah adena tuku yo de sakian adena kaji yo nalah sudah Sekian ionan leda hulu Dari kami ionan berdua dari yo bintang nande harapan Kalian para tamu kapan batang yo de kalapi adena tamu yo nangkok tibo Doyo de nambana Dena nambaru yo tibo jago iya nela dia malam kini Kalau kita baca memang ala kana samu jale nande yo gitu yo de basamu dalam rangka de latihan de nana niko yo de namonyo Ya dengan wirid yo de baranta de nana de kana jadi jual Ada dia malam kini Dengan yo kalau le kita baca oh de nana yo tapi bana de nana lain dia rumah nangko Male dulu sana kita dengan armen yo dengan mulu oh de nana jauh ya de la datang Datang yo adalah tibu oh de nana la samu nambari pun de nana la dio tampe nangko Sana dengan yo dari kasai Dengan adalah yo tanpa pulau de nana nada yo dari yo da balai baru Kanan nado pulau ado yo dari kasih ado de pulo yo dari lolo Iyo de banarin pun bana Adini malam nangko Adini malam kini Rumah jo kalau begitu bajo nana sama na jale nande yo gitu nande basamu Marina la diara Adana lana zero yo ini rama jambing rumah na iko yo de namunyo Lagunya jaga sedih Rumah sabana yo de mengibu namun nande badarai latini aina to Namu yo de bara Rumah eluku yo de nalamu Namu yo de babali nene pulang nade kajando Anak kula ditinggal ayahnya mak ditinggal bapak Hidup di tengah dusun Rumah balapu indah paninya Hidup di tengah dusun
masuk susah. Olah nak menangis. Hatiku rasa itu dikenang ni masuk dulu. Duma masuk layar aduh. Dikenang ni masuk dulu, cuma masuk ayat Layar aduh. Maka pada Tuhan, Tapakan hati kami menjelang anak gedang rumah minta murah derajati menjelang anak gedang rumah minta murah derasaki. Anak mana itu yo de caronyo. Denana tuku yo na yo tambah denana de kayo perai saju. Memang gak jarang yo de batamu denana de sana rupu ikut. Oh dari kami baru. Lari malam sekarang nangku. Hai mari dia aduh lagu seru. Ada ikut namunyo. Setiaramu nak punya kado. Yang bintang harap emang tubuh. Sarupu adeinyo. Dengan yang wasallam kalian tiada kan saja.